Kinikilig. Kinikilig. Lysel, ano Lysel? Ay, ko ang pangalan. Aba! Aba! Ano to? Galing ah. Grabe ah. Pati ako nagulat ah. Pati ako nagulat ah. Grabe! Nakakilig naman to. Galing naman oh. Akala ko simpleng ano lang oh. Pa-birthday oh. Pero nakakatawa naman. Galing. Wow! Galing, very good. Woohoo! Nice, ang galing. Oh, yan oh. Yun!